Kopili Rong Asar Amei KRA ahin pen ningkan throksi amahang kethek arni katalon pon. Bor Amri Pathu Aklam along APHLC mass joining lapen candidate welcome mate karcho amei kapadopon. Bangso amei kebipon nangkok athe lake non kevangji MP kilik election kachepate ponji along ilitum ador kesonai avote ilitum J.I. Kathar aphan vote pi pen pahaivek nangpo pusi mei along chethan chepare pon rinti. Bangso ajai mek along aluhi aman peng pen nangkachetongdun non kevangji MP kilik election kachepate ponji akehai J.I. Kathar pen lapen Kursing Timung, Bikram Hanse, Duar Amla ex MAC Longki Timung, Indro Tisso, Habe Lijang Organization General Secretary pen kedanglok APHLC asong along klem rapet dam rapet atum do-an chetongdun rinti si bangso amei ardi chepidun rinti tangte non angton pen alamthe arjupon ik sena. Vothatlangso pen Hemari Bangrum report, North East Pei News. Oh, sir, la pini kepadopon amei alam aputhak pen nangli Pini dak nelitum Phoksong along mei kachetong bang suri pho kedoji bodi. Bang suri pho ke sose pon. Bang suri throksi bak do pini ta kachetong. Lapen ke dak Garo ta dolo, lapen Tiwa ta dolo, Adivasi ta dolo, Khilonjia Ohomia ta dolo, lapen Karbi atum ke dopik khangjanglo, lapen ladak aphrang ke ASDC ingtang hoihoi, lasi pini ASDC pen nangjoin dunle ongneilo. Bang pharo isi ra throksikep ra isi lone, pi lone, ha? Adon. Adon. Adon si pharo isi ra throksikep ra isi ASDC pen nangjoin lo. Athema ASDC ke non ke BJP atum alongsi keklem ke mati di. Alliance. BJP pen, BJP atumsi kapithur chot ke. La APHLC aphan kaperemji pu apotsi BJP atumsi kapithur ke di. Lapen hala Bernard Sangma pu aphan ta BJP atumsi kapithur. La APHLC kaperemji, kapethakdunji aphan kapujo. Seta non ke Karbi atum chini ke mati. Aphrang ason kali ke non ke. Non ke mobile phone ahomoi, apor lake. Lasi laheihui nangchoklemdun thap ke thangta leva alanglitum la BJP atum poisa khoros nakpo bon. Neli kachini ke poisa khoros nakpo latum thangbak bi. Amethang le chodet son le methu ong choji. Tangte pini nanglitum asong along kaprek kaprek asong pen kadokave pen nangjoin dun hedi. Bang pharo pho ra, don pharo pho ti. Don pharo pho ra, ko-an ho? Kre throksi. Kre throksi. Don pharo pho ra, don kre throksi. Dak pini nangjoin dun. Lapen ladak nelitum Duar Amla thu ke lake 90% ke nelitum APHLC si longlokpo dak ke. Kaprek ke avelo. Athema aphrang meng kedamtang dak keklem atum anta akaheno loksi klem mati di. Dalimbari bethe ta Bongo Sena atum ansi longle pi varet. Bongo Sena atumsi dak procession kedo thu titi ke ante. TV along ta Bongo Sena atum nangkeklang cheng dak Dalimbari Phoksong meno ke ante ho. Lapu jo. Lasi laheihui la Bongo Sena atum aphan lapen ha Bihar pen kevang tap atum aphan dak pen kephlung-etji aphansi itum APHLC ke dak kapehaivekpo dak ke. La aphrang ke nanglitum torch si ke-enlo. Bonsitame non ke isi si en nangkok. Laso alam abang nelitum ta aphrang ke torch si enbomlo apot, torch si enji pusi nelitum nomination along ta pidunlo. Lapen aron ateng pen ke la application nomination kepicheng atumsi long nangji. Lasi nelitum helo nomination kepichenglo. Amat hala Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency kaparlo Phelangpi Kheroni Chingmung Langsibu aklam along ingdeng throksi Rong Asar Amei amahang kethek arni katalon pon. Adap porphai sirkep pen meiphu Basa Ingti ahin pen Rong Asar Amei alam apangjar ponsi labangso aphi karlitang atum aphan karjong chomi phangmi kerapdunji aphan chikimo pon. Labangso aphi rong asar kedo-an rat pen chingvai pon. Labangso amei kachari pon lake Kopili arong asar ameiphu Basa Ingti ahin pensi chari pon. Lapen mei alamthe kechai pon lake Kopili rong asar amei akongchunbang Logeswar Kathar ahin pen. Lapen labangso amei along rong asar mate Karbi Lammet Amei atiri pidun ameiphu Ramsing Phangcho chetongdun. Lapen kenangsot kenangsot alamthe chingvai pon pen kadokave abang 200 arong asar atum pen mo aphrang kejoi akesung rong asar amei atum aphuthak chingvai chingsai pon lapen mei along rong asar atum aphan arong amekar aphan longle jor longle lapen bang akhei aphan longle pek longle jongsi pekdet te aron pen ingsaiji puta pachini pon, mesen pen pajut pon. Nelitum Karbi Rong Asar Amei, Kopili Havar Amei pen nelitum Karbi Rong Asar Amei atum ningkan throksi mahang kethek arni keplenglo, lasi nelitum pini lama thengthurlo, lapen anpar abangke nelitum pu sub-sub sitame nelitum pu chingvai ponlo, lamthe ajahak cheparai pon do. Lasi, sila ya, arong tin pusitame bang akhei, mate PGR VGR along do atum aphan abangke adim pekpe, pek longle, pu ya si cheparai ponlo, bonsitame nelitum themlo, hala Bor Mati Khula pu adim along, non hem chimi kimlok, lasi laso aphuthak pilo pu ya. Nelitum pini labangso amei along pen nelitum cheparai pon abang lalo. Ahoklo non PGR pen VGR kephriji pu along abangke ineta latum phridaklo pulote ingbak vekji, kedo longji aphan latum chesik vekji, non sitame adim aklong chiri damji, lasi nelitum la Karbi, la Kopili angkang arlo Karbi arong an abangke halatum nangkangbak along abangke nelitum maduta mane longle abangke pek ponpe pusi nelitum cheparai ponlo. Seta non la mo nangning karju la Bor Mati Khula along pu abangke non mat ke ladak Arleng arong pu abangke do kedo, ave puli Ingti arong do sitame labang la-an chiningjedet, labang mat hem kimi kim pulote jari hem si kim bon eteng te, kosong den mulam labang temang lang kethe lang. Ale PGR VGR along do pen bang akhei si dolo mate. Bihari atum si dolo, lasi laso adim abangke dak la tovar pen chechar plolo mate. Amat pangthek damtha jengkro longle ma kero dam mate la Bor Mati Khula ma lasi lang nangpo. Nelitum la prapjin pen penap angbong nelitum labangso longle ma lang nangpo, lasi komat atum si kekim ma labang nelitum nangdam pen labangso alam abang gue. Aru alam abang pati apa dia. Jongsi labangso nanglitum non la PGR VGR alongle pen kevang amonit atum aphan longle pek longle pen bongsi rong asar atum laso longle adim ako pekthudet pute nanglitum kopi ingsaiji? Nelitum labangke papek si papek longlelo, lapen anpar abang jongsi komat rong asar si pek ma labang nelitum pen ako chingsai thudet pu alam abang. La, alangtum kan arong asar do la, Bihari Rajaram pulo. Sitame pachu nanglitum cheparai pon along abangke, luthe arong abangke tarpon longle, hadak abangke horobong kalite hoton asonsi bipon nangji pu. Bonsitame nelitum theklong ateng pulote non ta luthe arong abang tarpon bomlo. Konat arong ne labang chiningjedet do, seta nelitum ladak la Kopili angkang arlo arong asar atum an abangke Karbi atum abang lata, Karbi atum an abangke labang luthe arong abangke sekon nangne do abang si nelitum cheparai ponlo labang, non mat ke nelitum kethekdun abangke thekdun longledet asonsi. Jongsi komane konat aso atum pangri labang chiningje, seta Arleng arong an abangke luthe arong abangke gari aphrang abangke sekon nangne do pusi nelitum cheparai ponlo amat.